Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hmo no kuv Xyooj Huas Yaj, kuv yuav tawm tuaj teb los yog tuaj nrog tus kwv Hmoob Yaj Sab nws sib pauv tswv yim los yog yuav sib tham txog rau ntawm daim ntawv los tiv thaiv txog Hmoob qub kab li kev cai no na. Mas ua ntej no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv los muab tus kwv Hmoob Yaj Sab cov lus coj los tso ob peb los peb sawv daws tau mloog thiab. Es dhau ntawd lawm kuv mam li rov qab tuaj tham rau kuv txoj kev xav los yog tuaj hais rau tus kwv Hmoob Yaj Sab hais txog ntawm peb yuav los tiv thaiv los yog peb txoj kev ntseeg kev dab qhuas qub kab li kev cai no ntawm daim ntawv los yog tus sau daim ntawv no tso rau hauv no. Kuv yuav tsis hais tus sau daim ntawv no npe na, tiam sis sawv daws yeej paub tias yog leej twg. Ces ua ntej no peb los mloog tus kwv Hmoob Yaj Sab cov lus tas lawm, kuv mam los teb saib kuv yuav teb kuv txoj kev xav li cas es peb sib cog mloog. Vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv mloog thaum pib rau thaum xaus thiab no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tsis kho qhov zoo lawm peb tsis kho li no los sau ntaub sau ntawv qhia rau hauv qab no. Ho yog muaj qhov hais tias peb yuav hloov pauv kho qhov no no los sau ntaub sau ntawv qhia rau peb sawv daws ua txoj kev pauv lub laj lim tus tswv yim xwb na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Yog li hnub no kuv kuj los tham txog li ntawm daim ntawv tiv thaiv Hmoob qub kab li kev cai no. Mas ua ntej tag nrho nej tuaj sau ntaub sau ntawv tias puas pom zoo, yog nej pom zoo, comment lej ib na. Yog nej sau hais tias tsis pom zoo vim tsis tseeb meej no los sau lej ob na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Vim li cas kuv thiaj tias peb ua dab tsi peb yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv thiab muaj pov thawj peb thiaj ua tau daim ntawv license los yog daim ntawv xais npe tiv thaiv Hmoob qub kab li kev cai no no mas zoo li no na cov niam cov txiv thiab nej cov thawj huam nab uas nej los ua daim ntawv no nej txhob chim os. Qhov no yog peb los sib pauv tswv yim hais tias qhov twg zoo qhov twg qhov tsis zoo xwb. Kuv xav hais tias ib daim ntawv uas peb yuav ua tawm los mus tiv thaiv peb Hmoob qub kab li kev cai no no mas muaj li ob nqe los peb nqe li no na. Nqe ib, peb yuav tsum muaj daim ntawv uas lawv tso cai rau peb tuaj xais npe xws li hauv kev txwj laus neeg los yog hauv xab phas los yog nyob rau hauv uas nim no xa has pas xas xaj los yog li cas, lawv yuav tsum muaj lub kas ntaus hais tias qhov no pom zoo peb Hmoob muaj daim ntawv tiv thaiv Hmoob qub kab li kev cai no, ntaus lub thwj los lub kas liab ploog los mus, mas peb ua thiaj li yuav tsis txhaum. Vim rau qhov hais tias peb tsis yog yuav peb cov neeg ntseeg qub kab li kev cai xwb, peb kuj yuav cov ntseeg Vajtswv tib si, yog phooj yog ywg yog kwv yog tij thiab no na cov niam cov txiv sawv. Ua no na kuv yuav tuaj teb li no rau koj tus ua kwv li no na. Uas koj hais hauv no muaj ob qho thiab koj yeej hais ntau ntau yam nyob rau hauv no, tiam sis tej zaum kuv yuav tuaj teb tsis tag koj cov lus thiab kuv yuav tuaj hais raws li kuv txoj kev xav los yog li yus kheev pom kheev paub yus kheev siv thiab li qhov hais tias yuav ua tau thiab ua tsis tau los yog rau ntawm daim ntawv los yog tiv thaiv peb Hmoob qub kab li kev cai no no na. Mas kuv yuav hais no rau koj tus ua kwv na, uas hais txog ntawm peb Hmoob txoj kev ntseeg. Txawm hais tias peb yuav los tiv thaiv txog peb tej kev dab qhuas no es peb yuav tsis hais tias xam tsis muaj txog rau cov es mus ntseeg Vajtswv lawm, es peb yuav muab cov Vajtswv no tshem tawm, es peb yuav xam txog peb cov ntseeg qub kab li kev cai los yog kev dab qhuas no xwb no. Tab sis kuv hais rau koj tus ua kwv li no, peb Hmoob no txawm hais tias tus mus ntseeg dab tsi los xij, mus ntseeg tus dab twg, tsis hais dab hauj sam, tsis hais dab Yexus los yog dab niam dab txiv los yog dab dab tsi los xij, qhov no peb Hmoob yeej tseem yog peb Hmoob tiag tiag, yog ntshav Hmoob. Peb yeej muaj txoj kev sib hlub na, peb yeej muaj txoj kev sib hlub. Yeej vim lub ntuj yav thaum ub thaum i, lub neej qub qab raws li kev poj coj noj yawm coj ua los, los yog yav ntuj thaum ub tej laus lawv tsis txawj sib hlub, tsis txawj sib pab, es peb Hmoob thiaj li tau tawg nyob thoob lub qab ntuj no mus nyob rau luag lub teb chaws. Vim yog peb Hmoob tsis muaj kev sib hwm, tsis muaj kev sib hlub, thiaj li zoo li no na. Ces los rau laj npauj niam no peb muaj txoj kev sib hlub heev lawm. Peb pom luag teb luag chaw ua li cas luag ho muaj txoj kev sib hlub, ua li cas luag ho muaj teb chaws, ua cas luag ho muaj kev txawj kev ntse. Peb Hmoob yeej mus kawm tau ntau, yeej muaj kev txawj kev ntse ntau los lawm, hloov pauv los mus ntau lawm, muaj txoj kev sib hlub lawm na. Tiam sis peb yuav tuaj tiv thaiv no, no mas yuav tuaj tiv thaiv cov neeg tsis nkag siab, cov neeg ntxeev siab, rov taw tuam ntuj, tsis hlub Hmoob. Nws pais ntseeg rau yam twg lawm ces nws yuav tuaj thuam cov tom qab los yog cov ntseeg tau yam nws tsis nyiam. Ces nws yuav muab tej no coj los rhuav rau saum lub ntuj YouTube los yog saum huab saum cua no thoob ntiaj teb, los rhuav Hmoob qub kab laj kev cai txoj kev phem kev qias hais tias niam phem npaum ub npaum no, niam tsis zoo li ub li no, niam tsis vam meej, tsis muaj kev txawj kev ntse, ua lub neej poob poob qab vim yog txoj kev ntseeg kev dab qhuas es phem thiab tsis zoo no na yom. Ces peb yuav tuaj tiv thaiv thiab peb yuav tuaj hais txog rau cov neeg tsis nkag siab, cov neeg ntxeev siab rov taw tuam ntuj, cov neeg siab phem no xwb os. Ho cov mus ntseeg tsis hais rau yam twg los yog lawv mus coj zoo ua zoo, ces cov no peb yeej muaj txoj kev sib hlub sib pab. Tseem muaj dab tsi los peb yeej tseem xav tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav no na. Mas muab hais los rau ntawm qhov es peb yuav xaiv ua tus coj yuav los coj tag nrho peb Hmoob kwv tij neej tsa, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, yuav xaiv ib tug coj. Tiam sis hais no rau koj tus ua kwv li no, yuav xaiv ua ib tug coj, tus coj no ces peb Hmoob yeej ib txwm niam txiv yeej qhia peb los yeej hais tias ib koog zoov yuav tsum muaj ib tug ntoo siab, ib cuab xeem neeg yuav tsum muaj ib tug coj. Cov yuav los coj kwv coj tij los yeej muaj, cov yuav los coj tshoob coj kos los yeej muaj, cov yuav los coj kev cai dab qhuas los yeej muaj. Yeej yuav tsum cav taab kom tau li peb yam no coj los rau ntawm peb lub cuab xeem na. Hais rau koj ua kwv os na. Mas qhov es yuav los kom yuav los muab txog los li ib tug yuav los coj tag nrho peb haiv Hmoob no ces yeej tsis muaj na. Yuav los coj tag nrho peb haiv Hmoob no ces yog nom tswv lawm xwb os. Nom tswv thiaj los coj tag nrho peb haiv Hmoob. Nom tswv no lawv muab tus laj npiaj li cas rau peb siv ces peb tsuas siv raws li ntawd xwb, peb yeej tsis ua dhau nom tswv li os na. Mas tej tus txawm hais tias tus coj twg los yog lawv me ntsis coj nkhaus, me ntsis coj lem, txawm thiab lem zoo li cas los yeej tsis pub kom dhau nom tswv txoj cai li no. Ces peb Hmoob no ces kev yuav los tswj hwm peb Hmoob ces yog nom tswv xwb thiaj tswj hwm tau xwb. Ho yog kom peb Hmoob yuav muaj ib tug coj yuav los tswj hwm tau peb Hmoob ces yeej tsis muaj li lawm, rau qhov tias Hmoob no ntse heev lawm. Hmoob yeej tsis yuav leej twg hais, nyias tau nyias ntse. Muab piv xam ib yam li cov cuab xeem neeg no muab xaiv ua cov thawj coj los coj kwv coj tij. Koj twb coj tsis haum kuv, twb coj tsis haum koj. Nyias cuab nyias ntse, tus hais li cas los yeej muaj. Ces yog hais tias tseem xaiv tau ib tug yuav los coj kwv coj tij, coj kwv tij Hmoob neej tsa tag nrho ntawm peb Hmoob no ces qhov no ces yeej tsis muaj tus yuav los coj tau li na. Rau qhov peb Hmoob no yeej ntse heev os. Mas kuv muab hais rau koj li no, ces peb tsuas los tiv thaiv, tsuas sau daim ntawv no tsuas tias los tiv thaiv no tsuas los tiv thaiv txog peb tej kev dab qhuas xwb, cov pheej tuaj tawm tsam txog peb tej kev dab qhuas no peb tsuas los tiv thaiv kom muaj dab tsi los sawv daws los sib pab tiv thaiv thiab. Rau qhov cov los ntseeg Vajtswv tam sim no lawv muaj ib co ntxeev siab los thuam peb tej kev dab qhuas no dhau lawm, ces peb tau los tiv thaiv peb tej kev dab qhuas no. Kev poj coj noj yawm coj ua, peb tej qub kab li kev cai no kom txhob tso tseg, es peb yuav tau los tuav kom mus tsis tag tsis kawg lawm puag tom ntej kom ua hais kom thaum twg es lub ntiaj teb no hloov pauv es peb Hmoob no rov mus ua dua neeg tshiab tas lawm mas twb mam hloov pauv xwb. Ho yog tias lub ntuj thiab lub ntiaj teb no tsis tau muaj kev pauv es yuav los ua li cas es tseem cia peb tseem nyob muaj txoj sia li qub ces peb Hmoob yuav tsum tau tuav peb txoj kev dab qhuas los qub kab li kev cai no mus kom tsis muaj hnub kawg li no na. Ces qhov no yog qhov es peb yuav tau tuav hav xam ntawm peb Hmoob kom peb tias peb muaj peb tej kev cai zoo cas rau li cas thiab rau ntawm peb Hmoob thiab. Txawm tias peb tsis muaj teb muaj chaw los peb tseem tuav tau peb tej qub kab li kev cai no coj los siv ntawm peb Hmoob, kom luag lawm haiv neeg luag ho paub tias ub Hmoob muaj yam no thiab, mus xwb thwm yam no thiab no na, ntawm peb txoj kev xwb thwm ntawm kev ntseeg no na. Mas koj tus ua kwv tej zaum koj yeej yog ib tug neeg txawj ntse thiab ncauj npliag kawg, tiam sis hais txog leej kev dab qhuas, mloog li koj hais tej zaum xyov koj puas yuav paub txog tej kev dab qhuas, tej Hmoob tej qub kab li kev cai no xyov koj puas yuav paub me ntsis thiab no na. Tas li mloog raws koj cov sob lus koj tuaj tham no mas ntxim zoo nkaus koj yeej tsis tshua to taub los yog tsis tshua paub txog Hmoob tej qub kab li kev cai kev dab qhuas no thiab os. Ces koj lam tuaj hais raws li koj txoj kev xav thiab hais raws li koj tuaj hais li raws li daim ntawv no xwb ces koj tsis tshua nkag siab thiab raws daim ntawv no na, hais no rau koj li no. Mas peb ua neeg nyob no ces peb Hmoob no ces peb yeej tau hwm nom tswv xwb. Tam sim no tej kev tshoob kos nom tswv muab lab npiaj li cas rau peb siv los peb tsuas siv tau li ntawd xwb, peb tsis pub kom dhau nom tswv tus lab npiaj na. Ho tej kev tshoob txias, kev tshoob txias no nom tswv lawv tsis tau muaj tus lab npiaj rau peb, ces peb tseem siv raws li kev poj coj noj yawm coj ua, tiam sis peb kuj ho los pom ib tug ua rau ib tug, qhov twg zoo, qhov twg tsis zoo, ces peb pom tias ub qhov no zoo ces peb kuj los hloov pauv, kuj los hloov los mus lawm ntau lawm thiab. Qhov tsis zoo kuj muab tso tseg, peb kuj yuav qhov zoo thiab xwb no na. Ces peb kuj los hloov pauv lawm, ces maj mam hloov pauv zuj zus mus los ua rau qhov zoo xwb. Tiam sis hais txog tej kev cai tej kev txhawj txheem txog Hmoob tej qub kab li kev cai kev dab qhuas no peb yuav tsum tau tuav cia thiab tau coj los siv, tias kom peb Hmoob no muaj txuj li cas thiab ntawm kev dab qhuas zoo li cas rau cas no na. Ua tej mab tej sua lawv pais ntseeg hauj sam, hauj sam no yog lawv mus kawm ntawm India los coj los ua. Tej mab tej sua lawv kuj los siv, niaj hnub no los lawv kuj ua tau, lawv tsis muaj kev sib thuam na. Txawm tias cov mus ntseeg Vajtswv, mab sua Nplog no mus ntseeg Vajtswv kiag los lawv yeej tsis los thuam txog tej kev dab hauj sam no li thiab. Lawv mus ntseeg Vajtswv ntseeg tau yam twg noj qab nyob zoo lawm lawv mus ntseeg lawv xwb, lawv yeej tsis tias, ub, kuv ntseeg yam no kuv yuav tuaj thuam yam no yam no. Nplog mab sua lawv tsis ua ntawd na. Tiam sis peb Hmoob no ces, yawg, Lub niag siab no ces yeej coj li puag txheej thaum ub puag 75 kev Hmoob lub niag tswv yim qias neeg no los mus siv txog niaj hnub nim no yeej tsis hloov pauv li. Pheej ua ruam rab ntse ces pheej zoo li no, ntxeev siab rov tau tuam ntuj rau Hmoob ces zoo li no xwb tiag kwv tij Hmoob. Ces kuv muab tham tsawg tsawg no xwb, kuv tham qhov tseem ceeb thiab raws li qhov kuv tham tau xwb na. Tus kwv Hmoob Yaj Sab na, koj mas koj muab hais ntau ntau yam rau no lawm tab sis kuv yuav tuaj tham me ntsis no xwb, nyaj koj yuav to taub thiab yom. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej los koom kuv thaum pib rau thaum xaus lawm, peb mam sib ntsib dua lwm video na.